morning. So, yung ride ngayon, medyo chill lang. Kasi magmamarikina ata kami. Car free, tapos yung bike path ata yan. So, enjoy! Bali kikitain ko muna si DC, tapos siya kami mag-UP. Teleport na ako. Dito na ako kila DC. First place. Nang? Pedal. Nang? Charge nang? Pedal. Pedal. Saan charge? Ito naman, wala pa rin siya. Dale. Súbele. Que esta noche se nos pierde el control. Me miras lento, como si el mundo ya paró. Te pegas cerca, se me olvida quién soy yo. Yung alin? Okay, labas ka pa din. Bailas abajo, Tatampo na yung bike mo. mi problema eres vos. Tu boca dice no, Edsa na kami. pero tu cuerpo dijo yo. Bajo tu hechizo ya no decido. Cuando me tocas yo me derrito. Se me hace tarde, pierdo el sentido. Tú mueves todo y yo me repito. Bajo tu hechizo ya no resisto. Que se reviente lo que es preciso. Hecho siya rin ba to? Qué rico es esto. Tama. Déjame en tu efecto. Déjame en tu efecto. Ay, shit! Huli ako. Left pala daw. Déjame en tu efecto. Dito na kami sa Chicago, Illinois. Alrededor. Tus pasos marcan otro idioma, otra razón. Sudor y risa se me enredaron al jabón. Uni oil. Then right rico. Bajo tu hechizo ya no decido. Cuando me tocas yo me derrito. Se me hace tarde, pierdo el sentido. Tú mueves todo y yo me repito. Bajo tu hechizo ya no resisto. Que se reviente lo que es preciso. Si esto es un sueño, qué rico es esto. Déjame en tu efecto. Ito ata. Kaliwa. Déjame en tu efecto. Eh. Grabe ah. Parang magbibigay ka. Right naman yung outfit mo. May, may karera ako eh. Mark Arthur. Kompleto din. Ito na kami ng Marikina. Hindi na ka pang relax. Ako nakabag eh.
Chill lang today, chill. Pag gusto niyo pa rin sumali, it's a group, ayan o, sa screen. Tada! Sorry kayo yan. Weekly nag-ride kami, mga long ride din. So if wala ka kasama, sama ka na. Tayo pa. Yeah. Marikina car free. Pares oh. Pegado a tu sombra, rozó tu camino. Morning. Tu risa me programa, Hindi ka na ba? Kala ko dyan. se me cruzan los cables. Ha? Ready ka na? Sumba pala. Ready na kayo? Ready na? Basta-basta tayo. Tara. Tara. Hindi ko alam paano lumabas eh. May shortcut dito eh. Labas mo ano, refund ba? Ikot tayo ulit dito. Kabila. Oo, pwede yun. Basta-basta. Ang Kobe lang. Oo, doon na lang. Doon lang. Pwede yun. Yun, parang may naririnig ako. Kami, ikot muna tayo. Tara. Tayo. Teka lang. Circuitos en mi cintura, tu mano baja, pierde la altura. Chill ride. Esta noche tú eres mi clave. Reinicio cuando tu boca me captura. Wala. Lahat ng mga to. Ang ending, bumalik ko din. Mga taot sa ulan eh. Esta es la guía oficial del país de la pizza criminal. Pega la oreja que va a sonar. Wagi-wagi! Nagwagi! Walang hiya. Pizza margarita, masa fina, salsa frita, tomate, queso fundido, la albahaca fresquita, pizza napolitana. Uwi yan ah. Hindi na tuloy ang ahon coffee. Kasi parang uulan na to. Katamaran. Queso hasta la orilla, orégano que la mancha, pizza pepperoni, rodajitas que amenazan, grasita roja sobre el queso, cada bocado te abraza. Esta es la pizza, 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 pizza. Cada estilo con su lista precisa, del horno al barrio la mesa avisa. Dime qué lleva y te digo que pizza, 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 pizza. De la más simple a la más enfermiza, tantos ingredientes, mente impulsiva. Cuento la rodaja, la vida se aviva. Pizza hawaiana, polémica pero existe. Jamón, piña amarilla, dulce, salada persiste. Pizza barbacoa, carne de cebra andanza. Salsa ahumada, cebollita, maíz, la boca se lanza. Pizza caprichosa, jamón, champiñón, alcachofa. Aceituna negra en ronda, cada porción se alborota. Pizza becenquediana, pimiento rojo, calabacín. Tapas de guachimaliz, aceite verde con fin. Pizza de marisco, gamba, mejillones, calamar. Ajo picado, perejil fresco, un trozo sabe a mar. Pizza de pollo, trozos dorados al pasar. Pimiento, cebolla, champiñón, toque de salsa al final. Pizza de carne loca, salchicha, chorizo, ternera, bacon crujiente en la cima, colesterol, la carne. Dalawa na lang kami natira. Sabi, chill ride lang daw. Nangya. Scam pala, scam. Kapit sa boso-boso. Ha? Lang naligaw sa kabilang. Aahonin. Pwede kami dyan nadaan, siyempre. Kasi pagod na kami. Dito kami sa kabila. Wala na akong click. Meron pa ako, tatlo pa.
Ano ba binasagad na plato niyan? 34. Pwede ba ano yan? Dagdagan pa? Hindi na. Ay, pwede ko yung 36 pero bibigat. Okay. Pwede ba kumaliwa dito? Malapit na. BGC muna kami. Dahil ko na poste. Okay. Break time. Sabi. Ayan. Kape po kayo na. Chill ride ba ngayon? Chill ride pa nga ni... Pero pangalan na lang. Paolo. Slurpee muna. Ay hindi, sago pala sa amin. Sabi stop. Tapos na magsago. BGC na. BGC. Chill ride pa nga. Ano masasabi mo sa budol? Ang hirap ulit sa grupo na to. Mga manloloko kayo. Post ko kayo sa Reddit. Whee! Kala ko chill ride lang ngayon. Okay, dito na. Bye guys. I'll see you in the next video.